Kamere baro bella jo. Kamere teo kalla wo. Kamere baro bella jo. Kamere teo kalla wo. Kamere baro bella jo. Kamere baro bella jo. Kamere teo. Tana kira kura kiri yo. Kira kuri. Tana kira kura kiri ba. Ni teo kalla wo. Kamere baro bella jo. Kamere teo bella jo. Ni baro bella wo. Kamere. Ber tutwal lutua wun wuri nining ki wang otyeno ni ka gwoko nyo iti cawa me Uganda nyo gwok bene kadi wa i UK ki kenyo i Europe nongo pud kutyeno ma megi gwok itye America gwok itye i but piny mapat pat in iri nining ki jo ma dong guco gwok acoya kubidi wun wuco nining an laditi Ben tyene dok pud to atye ka medde ki doro yub ma bino i ceng adek ducu kany i taro pa lwor kun nongo lok me paco, lok ma paco, lok me tekwaro, lok me pwony mapat pat nongo en aye a ki iye. Labongo balo kare lutuwa oweko acak kelo panelists mapat pat ma gitye ka kany wek nongo wanywak lok matino. Ka wun wuneno otyeno watye ka neno lok me tela ma nongo tela wa li eni-ni kiwaco ni tela ki bedo nyut ma nongo eni-ni pire tek tutwal. Labongo balo kare oweko aye ajol lamera ma tye ka kany man lamera Joyce. Itye nining? Atye maber, apwoyo tutwal, apwoyo tutwal me jola. Apwoyo. I nino me bidwogo i Uganda, i nino me bibino i Uganda, ruk bongo eni pien nene mit ma pe tuko tuko. Apwoyo matek tutwal. Tye on the way, cok bino. Ah, dong cok. Wakuro akura. Cucut bene, labongo balo kare, an amiti akel man lamera acel bene, man lurar moi. In itye nining, lamera Christine? Eh, apwoyo, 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 apwoyo. An atye maber, atye maber. Mot keken, mot keken, dok apwoyo pi nino matin. Apwoyo. Apwoyo tutwal. Berre, berre in pe lapati mo ci omiyo par lok Lok mo i bongo ni eno ma in iruko ki kala. Aruko dong ki kany, pe aromo cito kwede i Uganda, kela lok nono, aruko dong kwede ki kany. En eno do, eh, ka dong cut bene atye ki cito bot ah, ah, mego madit acel ki nyare ma gin gitiyo kacel ki Obedi-ni. Angeyo dong nyare gumiyo dong bot mego. Pwoyo Pascal. Wapwoyo, wapwoyo, wapwoyo. Itye maber? Watye kono boto. Opwoyo, opwoyo tutwal. Eh. Mami, an cak dong nen calo gin amito dotone bene cucut ba. Dok atye me dukko. Eni dong do akuro da dotone kwero cak koro mito tyero atyera. Dong dong Diber, dong en dong min, en dong min gweno tong pe bolo ba. En dong min gweno tong pe bolo. In pe pa mami, nine an abicwido abicwido maber. Ento angeyo ni ma itye kunu nongo rudine bene pe ye. Pe ye. An abibino gol en ka abibino calo bot Eric kenyo ni iwaco jo kene in ibin keni. Wek inyonya maber. Abikwalo akwala ka abino. En ikwalo akwala ni nongo dano weng gukwalo akwala wun weng wurwatte i doggola. Ber tutwal. Cucut bene oweko akel ladit, ah, Dokta. Ah, wapwoyo tutwal daktar. An apwoyo, apwoyo tutwal, apwoyo jola. Yeah. Yeah. Opwoyo tutwal. Amoro panelists weng. Opwoyo. Opwoyo. Lwak weng ma tye Opwoyo. Pwoc tutwal. Yeah. Wan daktar ko tye daki ka ineno bene wamakke almost draw. Yes, labongo balo uh, cawa lutuwa oweka akel ka maleng lok ma megwa ma watye kwede i wi meja ma megwa ki nino ma tye-ni ma watye kwede bot kaka. Dong lutuwa, um, wan wangeyo maber ni kubidi ni kit ka watye ka loko lok me tela, uh, tela ma megwa pol kare ka waloko lok ma megwa pwony mapol ma megwa jenge i kom ker kwaro ma wan watye kwede. Ento uh, ker kwaro ma megwa bene calo i kumalo me Uganda kubidi i Gulu eh, i, i lobo ma megwa me Acholi uh, kubidi peko tye ma peko li eni ni. Koni wan panelist gibibedo ka lok i acel acel ento pe gengo kong miyo wiye wiye jami ma tye. Dul pa rwode ma giromo gwoko nyo giapar i cabit acel angec gin guguro luco lok angeya kun giwaco botgi ni Rwot madit macalo Rwot onen David Acana me aryo dong kombeddi gin gitye ki neno ni en pe opore tutwal me bedo i opic enoni. Omiyo kiketo en, kikwanyo en, kiwaye kong dong obed aside. Omiyo interim kiketo rwot ma a ki i Acak man rwot Apire ma nongo kiwacci kong pi dwe adek en kong ocung i ot enoni i opic enoni nongo kiwoto ineno jami mogo ma nongo kiyubo ci tyen lok mumiyo tin dong o wa kikwanyo rwot i rwom ma dong okelo gwok jo mukene romo wacci okelo caro obedo pi tyen lok ma romo aryo. Gin gutemo coko lokke ki i ot, ento nen calo celle ocito ci bedo tye ka ma bene lok winye ki tung cel ni mony bene obelle ki rwodi ma pe obedo maber. Omiyo dong I yo nge lacen, gin gutamo ni omyero gicit giya lok enoni tye bot lwak ma dong giluco lok angeya. En omiyo lok eno okato woko ka meno. Dong koko tye ma romo 13 ma pe abidonyo iye weng, ento lok ango tye iye, lok odi pa rwodi ma pe kigedo, odi pa rwodi mukene ma dong renovation pe onongo kome, Aya, ki dong odi mukene pa rwodi ma pe kigedo ageda okulu ma wa tin wa diki gin pud peya gunongo. Ki dong odi ego-ni bene size gi padi padi. Nen calo dok ka in i rwot moni kimini kigeti dok madit, moni dok kigeti mapat. So koko ne dwong ata. Ki dong cene mogo matitino ma tye ka donyo i ker kwaro Acholi, kenyo bene koko tye ni pe tye ka o, pe tye ka tiyo ticce kit omyero otimme kwede. Ki dong bene apokapoka tutwal peke i kom jami ango ma tye pa ker kwaro, mene ma tye pa ker kwaro pa Yira, mene ma tye pa ker kwaro, mene ma tye pa ker kwaro Acholi, ker kwaro pa Yira, ki dong mene ma tye jami pa ladit Rwot Oneno Acana David me aryo kikome. Wek kong kinge jami ego-ni liweng ka kicak tuku ka dong kiyub dong kit telane dong obed maber. Ma nyuto lok eni ni kadi ka ce an ka amiyo briefly jami ma tye ka time botwa kakany, nongo bene pud ducu weng koni bidonyo en i lok me tela ma tin omyero wan wanyamu ki i studio kakanyi. Ci dong atamo ni labongo balo kare, ka gwok koni ka mo ma nongo bene omitte ma gwok pe obino calo lapeny, pien ka onongo ni alok lok eni mogo cawa keken atyeko kede wa cawa acel me tito jami ma pud tye ka timme atima keken, ci agoyo wiye wiye dong labongo balo kare an amiti ka akel kong daktar wek daktar okonywa ki lok i nino ma tye-ni. An apwoyo tutwal Ben, an dok apwoyo miyo ngec gin ma tye ka timme kit me ker kwal kal kwaro. I kare ma wayubo yub eni onongo dong watye ka lok woko con i lok me ngo tela pien wamito dongo lobo obed tye ci mito tela makwiri dok can tye mito tela makwiri. Ci dong lok me ker kwal pa yeko ma wan omito ni otire pien ka pe gutire ci dongo lobo bene bedo peke. Ento ya tela tye tye bene ni tela tye jo ma dong gitelo jo ma telo tic me council jo ma telo tic me me mony jo ma telo tic me police gin weng gin gupoto i dog ticgi wan wamito ni gin weng guti maber. Dong i pwony ma wan wabibedo kwede i cabit mukato-ni, waloko lok ni tye ladit acel ma obibedo ka bako doge tutwal bot wan lutic, lutela ma i Afrika lung ni gin ma myero watim ma pire tek en aye myero giti tic mulil ma ka i leb munu waco ni good governance neno pien enoni en aye weko dongo lobo bino ka gitiyo tic mulil. Doki. Kiweko weki lok me human rights otine. Tic me mulit te lokke ni myero ki ti ma kun ineno niya an tic atwero nek ka ngat mo obino ka penyo gin ango ma an atwero time nen lok maleng. Ma bene ka kimito calo bino ka neno timo inspection nongo tic tye ka nen maleng. Ki dok tic myero obed ma kitiyo ki dano marom ki dok kitiyo ma kong ineno ni eni en aye dong gin ma opoto i cinga ni myero myero amak koko atye mako ne ko calo katala kikome ni tiyo ko calo katala kikome ni ma ma kun gitamo gitiyo pi ber pa dano weng ineno ci oweko wamito mada ni jo weng ma tye i dog ticgi myero gumak dog ticgi gupot iye gutiyo kore ki kore weki dongo lobo obed tye. Mono gin ma pire tek eno-ni. An koni kono angeyo ni luwota mito gamone dok atamo wunu neno area ma myero ka twero kigamo iye en aye lok ma dano ma tiyo ma bedo calo lanyut weki kilub kore kinen en calo en wek an ami lanyut ni ladit me ma yang en obedo karan me UN ma kilwongo ni gine Kofi Annan en kwo ni dong pe ento otiyo tic mulil mada ma kome wanyuto ni owaco kuman dok obedo ka lok kok bot lutic dano ma i Africa ni wuti tic mulil neno mono dano obedo calo lanyut ci dong i kinwa bene wamito wabed dano macalo lanyut tutwalle pi peko ma tye peko ma tye tutwal i kom lutino matino ma myero wanenu ki wang matut. I Uganda lung lutino matino ma mwakagi pud peya o 30 nyo 30 keken gin gityeko 70% percent 70 ento ka ineno tutwalle i Acholi inongo ni man aye jo ma nongo gwok nyo gucito gutyeko kwan nyo gutyeko pwonye nyo gutyeko university ento tic nongo pe. Dok ka in ineno maber en kin joni enoni en aye agwenyo bedo matek tutwal i kingi. Inongo ni tye lutino mogo ma nongo gwok kiryemogi woko ki i ganggi pien gwok nyo nongo gutimo jami mogo marac. Mogo bene cawa kene nongo lunyodogi pe, ci dong jo ma tye ka gwokogi nongo dong pe twero gwokogi weko kiryemogi woko ci weko gin aye joni eni ma kombeddi nongo kin dano oballe matek tutwal. Ma mogo dong myero dong cinggi dong gulot woko dong me cito ka timo tim ma dong tim aranye wek kombeddi lutino ma kombeddi gitye ma ka pe waneno maber lutino bulu kombeddi awac ki leb moni gwok nyo will be criminalized pien tekke dong kineno awobi dong gibe an kwede gwok nyo oyuto gin moni ni ci dong atamo ni myero waneno ni jo ma nyuto lanen maber ki lutino bene tye ki dok yo gwok nyo me teko lutino matino ki dano bed tye pien ma dong piny jami dong oballe mito teko bed tye wek gudug gang wek gumak nyo tic mogo mapat ma kit ma mapat ki ma kombeddi gitye ka timone ni. Dok mogo en cak kene ma nongo dong gwok nyo en cwer cwinye dong gwok yelogi gitye dong ka mato kongo keken en ka dong gumer dong gibedo ka timo tim ma bwami, lweny ki yuyo taa ki mogo ma dong bene balo wigio. Ci dong wek nung an ka awek kany ami kong kare wek dano ogam lok eni-ni. Ah, Ben, pa, Ben, pa abiwinyi ba. Pe atye winyo ni. Okay, pwoc tutwal. E gipa mono bedo ka meno. Ca mukene kon dok time weko dano doko dingo ka dok dano dok dugo dok cako lok. Eyo, labongo balo kare apwoyo lok ki daktar wek dong pien man lok eni ba eni rwom pa lok lok eni tin papate tye omiyo ineno mego tugi donyo con acona te mami in tin kong wan wek wawinyo con pien pol kare ceng ju in ide ibedo president me lok kakany ma in ilunu kong wawinyi bene mami. An apwoyowu tutwal ba, apwoyo wun, apwoyo dano weng bene ma gitye ka nenowa ki woko kuca, ki wun lutino eni weng. Gine dong pud odiyo wan weng weko dano tye aryo adek keken but pe balo otiko manok bene tyeko kwon. Ya. Kakare lok ma wun tye wukelo ni lok maber bene mada ma kombeddi tye ka timme gang kuca. Lok eni aye lok ma pire tek tutwal ka yam pe kimito lutela nongo kono pe giyero iye. Ci tela ba, tela aye gin mo ma pire tek i lobo ma dano weng pe lobo acel keken. Dok tela kikome, tela mito dano ma kwiri i doggola moni. Dok mito dano ma genne. Dok tela mito dano ma maro dano. Dok tela mito dano ma ribo dano kacel. Tela pe mito dano ma poko dano. Tela pe mito roro. Tela pe mito adegadega. Tela pe mito aram. Aram dong ki kwo woto kacel. Ka in latela ma imito bedo latela ma kwiri i lobo nyo i dog kakani nyo i doggola gangu nyo i ka kwene ka ma in itye iye. Dano yero dano kwiri pa dano. Dok bene tela ka in latela mito dano ma tye ki dwon ma ka oloko dano winyo. Tela pe mito ngat ma ngic. Dong an macalo megiwu ma aloko ni Ka lok me tela keken, ci ngat abwora peke, pien atelo tela mapol ki i Kitgum. Abedo lawi mon, kancila i Lamwor. Abino bene abedo women councilor bene i district Kitgum. Meno gin na an aloko ni gin na an atiyo. Mukwongo tela ma awacciwu ma mon calo lamwor pa labek madi pe lamwor weng ka kiwaci kimito latela ma dako ma myero ocung pigi otergi ka mo ci gin weng gicwalo lok ni wamito Rose Pudot aye oterwa ka munyo. Acaki pa mon me cito i rwako atura gang Museveni, an aye atelo mon lamwor, mon Kitgum district me cito i rwako atura pien angeyo ticca. Pe apoko ngati mo. An aye twara abedo kec ka openyo ni mi kipok cam ki dano an abedo kec. Dana ni weng gucam dok gubed maber. Ci atero mon rwako atura. Meno tela mukwongo maber ma kinyuto ni an aromo tero mon. Tero mon rwako atura. Ki tela mukene ka ciminar kono ngo gitye i district. Mon lamwor oyero an me tero gin i ceminar enoni i kacokke. Ma bene i kacokke enoni an tamo dako acel ma aloko ma anongo atye ki dwon dok lok me ada dok lok me ribo dano ma pe akelo apokapoka. Ci atiyo i Kitgum, gin muweko aa ki Kitgum pe Lukitgum ko nyo lamwongo ko meno peko ma i otta ma Lukitgum weng wa kombeddi wa tin wa diki dano pud tye ka yenyo ka ma an atye iye. Kare ma an aa ki Kitgum abino dong abedo i district kenyo awe an dong awekowu ba cet bo RDC cet bo LC5 Awe an dong awekowu. Loyo ma kikane i nget ot, twara acit ma akwo. Ci RDC owacci Rose cit ka mo kur. Iweko Kitgum ki nga? Iweko mon luwoteni ki nga? Wan wabinongo ot iri kany i district. In ibedo kany wek ikonywa. Ka ia ci gang oto. Wan wawacci aa ci en ngat cani biye ni wun wi nga ma laket ot ira ni ko anga mubiweko an abedo kany-nyi. An adek mone wek an acit tua gulu tye aci bedo i te yat ki lutino awobe ki anyira tye koni gimiya kikopo ki cai gilwonga abedo i ot. Kono onongo ni twero ma an aye twero pa lu district kono an pe aa ki Kitgum kono kiyubba ot kono atye Kitgum watin wadiki. Meno tela ma an angeyo ni atiyo tic me ada i Kitgum district. Ki tela mukene matino tino wan wa i kin gang watye bene ki lutirwa ci an abedo lawi mon abedo bene won kom i doggola matino tino eni watiyo watye ki gurup ma watiyo dyang watiyo cente watiyo dyegi watiyo jami mapol ka oo i kare ma dong watiyo jami eni weng cente obino waoro dano dong i auction ka wilo dyang me karama wan i doggola gangwa ka ma kinyoma wacamo karama dwe acel watiyo wamoko pe bene wa pe wapoko pe wa kono nga okeng kono nga okeng pe wa dyang ma waneko ni kong kipoko bene ki kore ki kore twar an akeng man atye ka titowu kit ma an atelo gira ki tela tela na owoto maber yub mo keken ma tye pa labek yub mo keken ma tye pa lagal yub mo keken ma tye kono lukung kiyero an aye atero mon ki co i lyel co bene ma yero ni wamito roc ni oterwa pien dano weng obiyeng dano weng pe obidwogo ki koko ci tela mito dano ma maro dano tela mito dano ma genne tela mito dano ma kwiri dano ma pe lagoba dano ma pe laroro wa i doggola gangwa kenyo ka kacokke tye me laro lok an dako acel i kin co ye atelo tela ye aloko ma loka bene aloko ma loyo wa co mukene ci lok me tela pire tek gin muweko anywena nywena kombeddi tye i doggola wa Gulu kenyo nyo i Acholi tela dega ngat angic Gin ma tye ka timme marac loko ki lwak, dok tele awiny dwan lwak. Pe iti piri keni. Lwak aye ogeno in guyeri, ti ki lwak, wot ki lwak kacel. Gin moni obino onyut bot lwak ni gin onyo wanongo en ba, watimo ngo? Watim nining? Waketo kwene? Ci ibedo latela ma nakanaka i wi lobo. Ento ka ingunyo ki gin mukene ingunyo in pe latela pe iwek lwak okok i komi ci aloko madwong tutwal ka lok mukene koni tye ci dok abimedone An atye i kinwu kany, pe aniang ento aniang manonok. Apwoyowu tutwal. Opwoyo matek mego. Ah, iloko lok mabeco tutwal dok bene iyabo wiwa i kit ma tela ma megi owoto kwede, ah, kita in bene ibedo ka telo kwede tela. Atamo ni ini pire tek tutwal lutua ni omyero wangeyo pien ni ca mukene bene inge en lok me tela koni jo okene dong tame ah co keken en etelo gang wa iwinyo kita mego obedo aloko kwede tela ma mege kit owoto kwede. Lutua, gin ma onongo myero atim we wiya ti, ento pud pe dong ni gwok ca okato tutwal ma pe aromo timone, ene amyero akwa kica pi show ma megwa mucakke mot kit ma onongo iporo ceng jwi onongo myero ocakke i kom wange kikome. Ingeyo technical error ca mukene bedo tye. An atye kany i Uganda ci ca okene i Uganda ka eni network yelowa pien kobedo an aye dong atye host so no joni eni dong weng ma network gitye maber ni ducu weng gitye dong ka bal alaka dong ci omiyo gubedo i studio mere ma nen nen ento dong network pud oye yo nge lacen ci atamo ni man eni bene pire tek akwa iye kica pien ni ceng cabit ceng adek manyen no olo to waneno ni wanongo diro weko kit ka network moni acel no kelo ayela no wakobo i mukene wek pe ogal dano dong. Loko lokke mabeco tutwal. Atamo ni jami mutimme mego winyo mego loko lok kom tela ma nongo cingi pe kiguna ki nga gini ego ni koko mere ka calo botwa en wan waneno bene pien abitye amiyo calo labol koko ma rwodi gubedo tye kwede ene ni lim tye madwong ma bino i ker kwaro ento pol limme kitye ka nana pe kitye ka tiyo kwede tic ma omyero oti me konyo kaka ki dong nongo loka ngom en ma nongo in ineno ni kitye ka catone ki dong odi mukene ma kombeddi dong oo wa i level me renovation ento pud cene me renovation bene pe giniang kit ma tye kwede. Pe wabiduro lok ki kenyo tutwal ento rwodi bene macalo gin onongo gitye ki neno ni onongo myero dong kong woro odug i komgi gin macalo rwodi wek kong bene gicak worogi ento gin dong ginongo ni nen calo i te tela eni Nen calo woro mo ma ni wek odug i kom rwodi obibedo peke. En omiyo mukene gin dong gimoko tamgi calo i rwom ma kama enoni. Ci, labongo balo kare, lamera Joyce, in kong wawiny ki boti ka koni dok agwenyo iye agwenya iye. Kakare, Adi bene apwoyo tutwal me mina kare. Apwoyo luwota ducu, panelists ma gitye kany ki jo ma gitye ka nenowa ki woko. Apwoyo wun me tuning in. Lok ma tye ni lokke pire tek. Pien gin ma waco ni pire tek-ki, bedo latela, kit iwinyo mego oloko kwede kacel ki Dokta Cesar otito kwede, jami enoni omyero in ibed tye kwedgi. Omyero imar dano, omyero igene, omyero ibed latic matek, omyero ibed lawiny dano. Pien ka in itiyo ki dano, Tela tyen lokke ni in itiyo ki dano, dok bene nongo dano gibedo ki gen i komi me yero in. Ci lok en ma wan watye ka lokone tin ni eni ni, tye ka lube ki jami ma tye ka time paco kombeddi ma lube ki lok me tekwaro ma megwa ki kal kwaro ma ayela tye iye. Ki dong tela tye i rwom mukene mapatpat en muweko wan waloko tutwalle tin pi ker kal kwaro ni pien man gin ma lubo megwa ka wun wuneno title ma megwa kany gicoyo ni wi heading wa tye tara pa luo wan waloko gin ma diyowa ma mako pacowa ka jami ma mako pacowa myero waloku wanenu kit yo ango ma giromo yubo ber bedo ki tela maber. Lutela ma gitye nongo dano oyerogi ayera, dano obedo ki gen i komgi. Ci wan bene omyero wabed ki gen me neno ni wadwoko gin maber ma dano oneno ki i kom wan-ni odok bot jo muyerowa wek jami mabeco otimme. An abedo ka neno gin mo mubedo ka wire nino aryo adek ma okato angec ma lubo one of the district onyo en i nget i citi botwa kenyo i Gulu kenyo tic mo me lewic madit mukato kakare ineno wan lutino Acholi onyo wan Luo omyero kong wange kit me bedo piny me lok daa ma kidaa oko i dye gudi ata opic ma mege ka kimiyo boti in dong icito ka lanyone ata woko kuca enoni pe nen maber ci an lok me tela kong acwalo bot lutino me paco i rwom mapat pat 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 ineno in iromo bedo latela me dog otwu otwu me giketo nongo gineno ber kiti kit in itiyo kwede mar ma in itye kwede i kom dano dok bene latela myero pe obed lakun kit ma mami waco ni Ka in ikwon pe iromo telo ngat mo, pien pe iromo nywako lok ki ngat mo, imito jami weng owot kit ma in imito. Ci dong wiwa wilo pol kare ki kare ni giyerowa ayera me telo dano, yerowa me giyerowa ni ngo ma wan watimo ki dano ma guyerowa ni. Ci lok me tela tye peko madit mada i Uganda olu, ento man tin-ni eni wan watye ka loko ma lubo komwa, ma lubo pacowa. Alokaloka ka pe wan wakelo i kit me tela ci wapoto, wapoto dok bene Acholi birwenyo. Pien Acholi yang dano ma gigenogi tutwal. Ka wun wuneno pol kare wabedo ka bolo lok kany ni muni oweko twero me Uganda oluwo i cing Acholi pingo? Pien wagene. Ka dong wagene, kombeddi dong peko oe olokwa dong i rwom marac kiti eni. Jami ma kombeddi tye paco pat dong. Ka ngat moni ooro ni in icit itim gin moni, bino waco iri tok lok. Kare mapol wan jo mukene ma wabedo pe paco pi kare malac, ioro ngat mo ni otim otim iri gin moni, cito timo gin moni, cito mako pa ngat moni mapat bino nyuto ni en gin ma an atimo iri ni en. Ci gene omyero obed tye. Gene omyero obed tye. Ka in giketo in in latela, myero inen ni jami ducu ma in itye ka timone olubbe ki gin ma in ingeyo ni dano oyero in me timone. Ka in ineno i dog gang acel acel, tye jo mukene ma gilwongogi gicito i nyom, ento jo mukene tye gilwayo wiye kun nongo dong bene tye kwaro pe giromo lwongone. Pingo? Pien nongo tela pe, leadership peke. Kong pe ngeyo lok dok bene gero ata ci balo lok i ot keny. Ineno? Ci inongo ni giryemowu odugo ki twon min nino ma nongo oketowu ni twon bor piny. Ineno wa yo? Ci inongo ni dano ma gineno giketo gen i kome ma giyero ni omyero ci otim gin, nongo dano ma wang dano oneno ni kwiri. Pol kare dano weng me giyerogi me cito ka timo gin moni, dano ma kwiri, dano ma loko lok atir, dano ma maro dano, dano ma mare kene, dano ma bwone. Pien ka giyeri ni in icit iye iti, itiyo ki cwiny ma giyeri kwede ni, ni ngadi romo timone. Ce ka in icito itimo jami calo enoni, kit mama otito botwa kany-nyi, pe gimito ni en oa ki i Kitgum District. Pingo? Pi tela maber ma en tye kwede. An angeyo ni peko tye madit tutwal Nicake dong mwaka pyeradek gi wiye okato angeci, dano tye i can mapol mada. Inongo dong en lok man ni acamo ka ma atye iye ni, onyo acamo ka ma abedo iye, onyo myero acam i kom ngadi. Ki i leb acwali giwaco ni Rwot ineka ko. Rwot, aa, man kono ngo timo? Ha ha ha, onyero matek pien mito igun gin mo ki bot Rwot. Rwot bene ka dong Rwot mo onongo ni en bene laa doge dwong calo laa dog lalu, giwoto dong kacel ki ngat eno-ni, ci dong inongo ni jami balle medo ameda. Jami balle medo ameda. An atamo ni gin mutimme i ka i ker kal kwaro kombeddi-ni omyero oyab wangwa twatwal. Myero oyab wangwa. Dok bene dano pe oter ki kiniga. Omyero ginen ni gibedo piny gityeko lokke mot. Dok bene gicak neno ni alokaloka matir obed tye ka wan wamito bedo ni wamito bedo ki ker kal kwaro ma megwa onyo wamito bedo ki rwodi onyo lutela onyo karan pa rwodi ma nongo gitye ka konyo kor rwodi onyo lumi tam advisors. Megona ni obolo a very good example. Kit me bedo latela. Wan i wan jo mukene wabedo lutela. An acako mere bedo latela wa ki i primary school. I was a head girl. Mono tela ya. Meno tela. Pien omyero in inen ni the whole of the school eni, in aye kong dong ineno ni school gubedo maber, riots mo obed peke, dano weng cito i gang kwan i prep, dano weng, in imiyo report kwene bot lapwony onyo bot headmistress. Mono tela cako me pol kare weng In ineno lutela mabeco gicako nongogi ki i gang kwan. Lapwony neno kit latin eni-ni, miyo recommendation. Dok lutino ma ginenogi gi picking gin ki i gang kwan, digi ma gibibedo lutela anyim pien gupwonye. Gupwonye. Giyeti bene, gibolo wa jami maraco i komi. Ento ka in lakwon inongo ni pe biromo ngo, biromo tic ki dano. Myero ica lok pa dano. Myero ca ducu. Leb leb munu mukene an arumo ki leb acudo tima kica communication is paramount ka in latela ma in igwoko mere lok mungi weng i cwinyi onyo pe itero bot lukaka iwaci gin mo nyo otime kuman gin mo nyo otime kuman ci dano pe ngeyo ngo ma tye ka time i dwoli. Pol kare, communicate ngo, lok gin ma nongo in icito in macalo latela ocito gene. Ka itye i parliament, dwog bot lutedero, wan lok obedo kuman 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 i ot cik madit. Gin ma gimito ni wan lutedero watim en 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 wek lutedero obed ki ngec. Pe itwongi gi lok pien gin oweko gucwali kunu ni pi en enoni. Lok ma me tela lokke dwong an kong abiweko wiye kombeddi kuman ka koni ca mo doki eh, luwota guwaco mukene ma nongo odonge dok abikubo wiye iye. An apwoyo tutwal di Ben. Okay. Uh, pwoc tutwal i kome. Uh, wiloko lok maber tutwal uh, ma atamo ni lura moi wanenen. Obedo bene dong ba. Ramo ingeyo gin an amari iye. Ento pol kare ah, en ka moni ma dok dano no dok pe onene eh, in ka kenyo in idonyo iye. En eno en oweko amito adong angeci te lokke ni Okay. an acamo kiryo ka awinyo megi ni o weng apwonye ki i lokgi ni ka an awaco mega Eh, Manyor manyor in dano ma wot kedi pe mit pien ni ka in itye tye ka wot in idong angec wek inen ka dano orwako tyengi i bur in dong iweyo bur. Aya kita dong ka mene an dong abiweko in idong angec wek acit bot Pascal manok. Pascal Pascal wek akeli ka dong wek ngat a neno kor tyen dano ni dong obin dong lacen. Apwoyo, apwoyo panelists, apwoyo dano weng ma gitye ka neno wa ki ka mapapat ma gitye iye. Lok ma tye Apwoyo. dit. Mm. Ah, peko dong tye oko botwa en lok ka tela. Kakare. Lok ka tela wa ni dong pe angeyo kit omyero kitim kwede. Atye ki lapeny bene ki dok atye ki lok mogo ma myero awaci. Mego dong owaco gin ni Dokta Caesar guwaco qualities pa lugina eh, pa lutela. Latela myero obed ngat a genne, ngat a winyo tamgi bot dano, ngat ma po cato lok ma tye i cwinye gi bot dano wek kikonye gi tam kit me tela. Eni weng bedo jami ma a ki gine i ot calo pa megwa pa rwodi ni pe angeyo ka lawi rwodi obedo ka wot i te rwodi mapapat-ti ki tam mogo ma nongo nyo gwok tye ka boyo en pe angeyo eno ni ka ma oo iye gi dong oweko tin kicito wa i lok me ryemo en no-ni lokke tek ba. Lokke pe ber wa acel me cito ka atir wa i newspaper loko mone o ka maleng onongo myero kong gucak ki i ot. Ka dong oloyogi ki i ot dok gupeny dano ni gin eni watimo nining jami tye ka wot kite eni. Ma leb mukene ma tye ka kati dong ki iye pe winyone mit. Eh? Obalo nyingwa dong. Pe angeyo kit a dok obeyubbe kwede. Jami ma tye ka winye wa en gin jo ma gudonyo i kom beti-ni, lokke bene pe winyone mit i kom jo mukene. Ci pe angeyo kit a gibeyubo kwede. Lok atela dit, lokke dit, lokke dit. So, pe angeyo gin ango ma omyero kitim. Atamo ni jo-ni omyero gudok piny, gunen kit me tyeko lok eni ki i ngo? Ki i ot. Ka gutyeko lok eni ki i ot, kinen kit me yubo kite. Ginne tye i leyo wiwa ma wan jo mukene kadi ka wawoto wa, lewic nongo oketo komwa, eh, winyone pe mit wa acel. Ci an agiko kong ki man, apwoyo wunu. Apwoyo, apwoyo tutwal. Ah, ingeyo, ah, iloko lok maber, iwaci nongo twak kong gucok kong lokki ki i ot. Ento atamo ni gutemo bene, ento ocito ci ngayo angaya pi tyen lok acel ni onongo kibino bene ni kilok ki i ker kwaro. Ento en ka ma wacu ni monyo cere ki gene ki kote pa rwodi dong ma pe dong obedo ber tutwal ma ka enoni dong no Giwacci dong omyero kitum do, pien dong in ka in iyeco koti pa, pa Rwot ka mako Rwot dong nongo myero kitum pate. Kitum do. Yeah, myero dong kitum. Ci pe ber tutwal. Uh, luram mo ange ni cok pi dugu kakany, uh, ento i neno ma mega bene nongo dong atye tamo ni wawot cito wunu uh, wek wawinyu ngo ma dong wan waromo timone i kine. Oh, luram mo apwoyo dugu. Uh, kikoma ber wek be dong kita network ne bene aneno tye ka cucce acuca man dong atye ka loko leb Acholi madit. Eh, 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 network en bedo i nget biye nen calo tye ka pien dong bedo i ngeti network me kikome. Uganda nen calo tye ka mito corrupting me network ma botwa kanyo be wan ojiyo Lok ayira tye kenyo. yeah eh Wek apwoyo amiyi kare ma pud tye stable-li. Ah, pud watye maber. In aye lanywar, aneno ni itye i lok, itano ni wan weng odinga. Icako giri loko. Eh, pe wawinyi ngo ma itye i wacone, ci amito waco ni wan odinga ko nino ma lacen ke idi cimi kong. Yeah. Ah, mot keken bot woo weng, agoc ka acwal mot weng bot kenyo. Pascal, lamera, kit iwaco kede ni lok agina. Itye winya we? Watye winye. Mm. Eh, Pascal, iwaco ni lok me lawic we, en oweko abedo ka nyero. An dong ikwo neno dano i taun Gulu kenyo, tutwal i Gulu nyo ka ma gitye iye kadi Kitgum. Ka nino mo ma kilwongo meeting ma dano weng tye cito i meeting, inen kong ka giromo wot. Kono giwono wigi okulo wigi o tye lapiny calo gwok ma ma kigoyo nyo kiryemo nyo pud okwaro akwara ci a ki ngwec ni obano ibe kece nyo gubiwoto atir calo an ladit ma an angeyo piny dok an atye ka loyo wi dano ka eni ma nongo dong nyiri dong oballe o kuman ma dong owei lok marac ma dong kong kikwenyio ka dong kidwokio dong nongo dong woro moni ca ma nongo yang kiketo i komi ni dong peke dong kadi ka idok cen ci diki maca kono gibiwoto nining ya ki lok me lewic i kin dano ci an gi atye ki lapor aryo keken pe dong lok ma dano weng guwaco ni lok kit ma myero latela obed kwede latela obedo dano ma Kita dong kiwaco weng an dong pe abinwoyo gin mo ki iye ento abimedo ameda lapor matino tino aryo tye ineno kita anen I think was Joyce owaco lok kom daa ma dong lutelawa ma gidaa i kingi keken-gi ni ci lapor moni tye ni i kare mo mwaka i kare me covid Kare me Covid ci kitimo meeting mo kenyo ma nongo onongo ni Gilbert Olanya gini Charles Onen ka Otunga to meno gin lutela ma wan wangeyogi i kom kare-ni gin lutela ento gin leb ma gitye ka tic kwede i kingi kekengi pe gitye ki woro i kingi kekengi pe giwinye ngat man tye ka waco gin nyo ngat man tye ka waco gin ma inongo ni kinongo ni myero kiket meeting piny kilwong gin ki kilwong ludito mukene, lutela mukene gubin wek gibed piny wek ginen kit ma lokke eni romo gik kwede. And i meeting eno-ni gutimo i gine Acholi gine Cultural Institute and bene kilwongo iye wa Bishop Odama Baptist, John Baptist Odama ni obin, en nongo obin ka neno ni i meeting eno-ni pe tye daa, pe tye yet, pe tye cac, pe tye leb mogo ma kitye ka tic kwede maraco, ento meeting myero obed kit me dwoko Acholi together wek gubed dano acel calo Acholi unity. I think that was the theme or the title of the meeting ma otimme i Gulu town kenyo. An bene otimme maber. Eh, ci inongo ni ka in imito bedo the leader nyo in ladit ma in latela, myero bene iwiny bene lok pa dano, myero bene iti ki dano maber, myero bene dok ibed ki woro. iwor dano weng. Kit ma mego Rose owaco kwede ni en etelo wa i kit gum kwede, tic ma en otiyo i kin piny tek loyo tic pa jo ma gucito i paliament pien kuca en tye ka tic ki wic ma nongo tye roo ma wic pa dano ma i kin piny ci me tic ki jo ma kumeno-ni tic mo matek ci kit ma en dong owaco wa kit ma lutela bedo kwede en otimo atamo ni wan weng wapwonye ki kenyo ki dok lapor me aryo ma aromo medone i kome Ka odoko ni lok kom tela, ludito weng myero gubin kakacelo, gubed kakacelo ka guloki. Ma eni ngat ma romo poro lokke en aye Prime Minister Ambrose Olal, Ola, Ola, en bene oloko i gine i Acholi Institute, Cultural Institute ma lwongo lukin gang weng gubin tutwalle i kare me balalu. Myero dano weng gubin kakacelo, kilok kakacelo. Ka kiloko kakacelo, kitimo jami weng kakacelo, ci lok pa balalo bitum. Lok pa balalo kube mere dong otum, ladit dong owinyo. Ento owinyo pien ni en lutela-ni gubedo piny guloko oko ci guye dano weng kinongo ni kani awaco local council, local council weng, LCs weng in myero ibin. In myero ibin, in myero ibin, wacit wabedo piny wek watyeko lokke. Lok eni pe lok pa government keken, lok eni pe lok pa rwodi keken nyo member of parliament keken, ento lok eni lok ma kwako kom Acholi. Ci tela maber ber, an dong pe aloko mapol, agiko mere kumeno, apwoyo Diben, apwoyowu weng. Apwoyo ma pud peya agwoko nyo koni network ki dok obwoto. Itye ki gen ni gwoko nyo tela ma kobedo wan calo i ker kwaro coli gwok cal ki gin ma wabineno cocok obitimme-ni. Itye ki gen gwok ni wabineno alokaloka maber-re? Pien alokaloka romo bedo maber ki marac-ce. Itye ki pik ni maber obibedo tye? An ka ni agam kit atamo kwede kubecci-ni, Ka gin mo otimme marac, gin enoni lokke dugo maber. Wanga gin marac otimme, gin maber pe bibino. Ka kadi ka ka ma lweny tye iye, Mono kita mono wa there is where there is war there is also development. You cannot understand it. Pe romo niang kama war tye there is development. Kama lweny obedo tye iye dok kunu mwaka abic apar mukene ibinongo town eni olokke ki from kita yang acon before lweny to enoni. Ci kita aneno ni kita gini eni dong otimme ni Aneno ni alokaloka obibino madwong ma dong alokaloka ni bene obibedo makwiri maber adada pien dong pe kibiweko nen calo kit aneno loyo jami i cing rwodi keken rwodi myero obed ki lutic lutic administration ma gin gitiyo gitimo jami ma en myero otim and then jami moni ma nongo kimiyo ki rwot moni ma pe kiwaco ka maleng an nongo pekona ento cente moni ma kiwaco kono kimiyo ki rwot moni ni Pingo kimiyo aliyali? Nongo kong kicito ci kitimo calo kampen dano weng bedo tye ka wa aminiwu cene en wun wucito ci wuti ki cene eni kit eni kit eni nongo dano tye iye madwong ci inongo ni ka nongo peko eni pe ci an atamo pe me dok madwong obiyubbe eni aye dong acakkine me bedo maber and there is always hope everywhere apwoyo atamo ni agamo lok. Apwoyo matek. Ingeyo, miyo cene nio i nyim lwak doko teko pien ni kadi wa ker kwaro ma wan watye kwede ni kicoyo nying Company Limited. Miyo cene i nyim lwak iwaco maber miyo cene i nyim lwak pe ni imiyo calo cene kit eni ento nongo itye oko ki gurup ma nongo myero gutim tic eno ni ka dano mogo nongo kiyerogi Nongo myero acugi ene guyer dano ma gimiti ogam cenegi ngat ma romo timone. Ma aneno calo jo moni ma gitye ka yubo yo gulu an pe angeyo lokke maber but atamo ni cene moni tye ma kimiyo igi ka kidwogo kidwogo ka neno accountability every year or so ka dong kinongo ni gutiyo maber ci kimedo. Otiyo maber pien kineno ni yo kiyubo gin onyo kiyubo. Cene ma kicoro ata calo lalele-ni, tito ni tek en aye gin ma that is what I, I meant ni cene myero kimi publicly. Eh. Kakare. Kakare. Eh, daktar wek kong wawiny ki boti, gen ango ma dong kong wabedo tye kwede i kit me tela, wek nongo wabed bene lanyut i yo nge lacen. An ber apwoyo tutwal. An lok ma gin emego oloko ki jo panelists mukene oloko lok mabeco mada. Ki dok in bene iwaco lok maber tutwal. Lok, lok ma an awaco ni gin ma tye ka yelo tutwal en aye lok me nango cing. Hmm? Ni a kong ki kong ki nang cing kong. Hmm? Ci inongo ni koni ka, ka dano weng onango cinggi ci inongo ni dong cam gin gin ma myero kiketo i nyim lwak dong pe tye dong. Dong otum moko dong ineno. Yeah. Ci lok ma lok ma mego oloko ni nen ni en calo en latela en ko ineno ni ko emiyo me jok ki dano mukene en ka kec oneke mono pe rac. En calo en ladit etwero bedo ki laa dog ento myero inen ni dano mukene no. Ci dong en ineno awaco ni lutela myero obed ki interest the people ineno. Dong Yes, um, ipenyo peny ya gin obiyubbe, ci dong kit an awinyo kwede ni gin ludito ni gimito ni giket cik. Mm. Ci mono ber pien kikel cik wek obed bene oti, otir dano mm. ma nongo ingeyo ni cik tye kuman mm. Wek otir dano mm. En cik eno doki kare ki kare gibino neno ni ah, watimo nining mm. Walubo cik mm. Dok cik tiyo ka pe tiyo myero kitir dok maber mm. Ci mono mono pire tek mada. Mm. Um, kita dong um, piny oballe ni uh, dong waya eno ni dong myero wapwonye kede. Ka pe wapwonye kombeddi, ci nongo pe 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 wiwa you know pe wiwa po ka ma wabedo iye. Myero myero ni dano oti maber wek dongo lobo obed tye. Mm. Pien kit awaco kede can tye marac i Acholi. Mm. Ki dok me aryone lutino wa tye marac mada, jo ma pud gitino ni tic peke dok kombeddi ni um, gitye dong i kongo ki i taba ki nyo jai ma dong kombeddi dong kodi dong kelo lweny mapol dok guballe tutwal ki gine ki lunyodogi mm? ma mogo dong kiryemo aryema ki ganggi ni a in dong icit mm? ki bed bedo ni mm? ma myero wayeny yo me teko mm? Um, i mwaka mukato uh, in iketo i, i, i television me Lakwed TV mm? Ma nyuto tek ma otimme. Gin eni otimme i nino dwe, wek anen nino dwene. Otimme nino dwe aboro me dwe me aboro mwaka mukato-ni ma in nyuto ma dano obedo ki tek. Anyaka acel ma gulwenyo marac ki gin ominne, ominne ogoyo lake woko. Ci dong en dong bene tye ka tamo ni ecan latogo wek ka ominne obedo gwoko tono tok ata ci tuki cito tuki tongo toke o pe enen kong ma nongo dong obedoko to marac mada man nyaka aye dong tye ka tamone ba ci dong o dong otamo ni a kong wawiny dano lwongogi kacel ni a kong wawiny lokwu ka dong o i tek o dong lacen dong a guwakke dong a dong an dong pe dong itimo gin ma kuman dong ne an angeyo ni atimo gin marac ci dong kit tek eno ni myero kimedde kwede pien jami mutimme jami mapol mada kit awaco ni mon mapol ni mogo ryemo lutino dano lunyodo mapol mogo ryemo lutino pien lutino nongo okwalo kwo nyo obalo school fees oko ci kiryemo ki gang cito dong kwene cito dong ka timo tim aranyi dong i town ka timo tim ya ci oweko myero waneno kit ma bene tekwarowa bene tye ni a kit tek-ki myero gitimme. En aye weko awaco ni lok acel ma awaco ni wamito lutela, lutela ma obedo lunyut bot lutino bulu ki lutela ma myero gulek lutino bulu i kit tek ma kene-ni wek gubed ki ngo ki gen i anyim pe dok gubed ni a an dong ka ato ci ato ci dong cito dong timo gin ma koni ka gwok nyo kimako mogo dong bene kineko iye ineno ci dong kwanga weko kuman ya. Ber tutwal daktar. Atamo ni um, lokke ber tutwal. Uh, uh, en ni mono dong ineno gine ka dong ineno ladit oloko cal kene wan dong i mwaka wa eni nongo inongo dak tammi nongo dong cito dak rano ka moni dong pe dong maci pe ladit. Yes. Ah, mami. Awe ka. Ah, gwoko nyo gwoko nyo kong dong wange tela calo kete i ke i ke kwaro ni pien wange ni mege en aye gi ony mac gi gi ony mac i pii malyet ma nongo dong dong ka pua mogo ma nongo otuge tutwal-li gwoko nyo kong wange i ke kwaro kong dok kimed kong tela pa mon bene ka obed tye wek dok luwi mon gang ker. En neno do tye bene jo ma kiyerogi ma gitye bene i gang kal kwar ma ma mon bene gitye. Onyo gwok kiminigi gubu ma romo ma kato kit ma onongo gitye kwede-ni, pien ma gitye-ni gwok romo bedo dwangi pe obedo tye tutwal. Eno ni dong pe tekwaro pa Acholi wa yo. Okay. Yang yang mego moni tye kanyo wa ni kombe dong cik ye ni mon bene obed rwodi i kakagi. Queen. Eh, Eh, ni mon bene giye gubed rwodi i kakagi. Ci dako acel owaco ni wek obed ki i doggolawu, pe kicato o i kaka pa jo mukene. eh, Pien i Acholi rwot ma dako peke. mm, Wan me lugwok gang, ento rwodi kwo. Dong lok ma lawi rwodi en ma kombeddi kicako-ni, atamo gucako pe i yo mupore onongo myero gin kene kit aralo ni lutino anyira waco ni kong gubed piny kinen ngo ka giwot ki lapipiny pe kilwong luco gino dong me coc pien luco gino aye dong lubal nying dano ci bitum bene kita dong lokke tye ka cito ki bedo piny ki loko ni bitum an atamo atye ki cwiny ni ki lok matek Ento cik myero kiket kit ma kiwaco kwede, cik myero obed tye. Atamo wun ma pud onongo wutino bene, jo mukene i kinwu bene pud pe, mwaka alip acel ki miya abongwen ki adigi-ni, onongo lutela nyo gamente ma i te local government ma i te kaka, te gang i Acholi weng onongo gitiyo giloyo wa polic. Wa lutino kadi ikwano kono pe ikwano myero inen ni pur pur. Cik eni onongo tek mugaling lutino maber adada. Jo mukene onongo ringo kani wa i dero me ringo cikari gwang gweno eni. Giloyo polic ba. Myero inen ni kaka ducu in ibedo ki mono ni ipur pamani me cobo peko me culo mucoro ka in dong awobi madit. Onongo cik ca ni tek loyo. Ci kombeddi te kikelo kor LC ngagi ni. Aneno ni kony pa cik pe, cik peke bot LC, cik pe. Cik pa gwang gweno, local government no cik matek, dano weng nongo gitye ki jami mabeco. Lutino tiyo matek. Yes. Lutino matino cako tingo kwer ki igi me cito ka pur. Pien ngeyo ni lok tye diki maca ka in pe ijing kono ibikwo nining, ibiculo mucoro nining? Ci cik eni ka yang twere onongo myero kidwok duk cen. Kakare. Gamente me tekwarwa obed tye. Onongo gi guiding dano cake ki nyampara, eh, mukungu, jago, rwot. Onongo gitiyo matek giloyo jo mukene weng bene. Man dong kono kikelo LC ngagi, kono kikelo LC nga, kikelo MP gi, MP ni gicito ka yengo i parliament. Tic mo maber ma gitye ka nyute ki lutino paco peke. Teno lute dero aye oyerogi me cito ka cung pigi. Duk ki kwinyo ngeyi, ibino ilok ki lwakki. Ibino itit ngo ma mitte. Watimo kuman. Ka nen kong MPs weng gia ki i parliament gidok ginyuto kong kit ma myero gang gi obed kwede ba. Nongo bedo ber tutwal. Man nyingwa tye ka balle mere o dong ba bene gini bedo calo gin ma kipworo apwora ni wek dong warubgi. Eni me nono ko. Eni kipworogi mo ni wabirubogi dong. Kicako rubowa ki tongo yen, kicako rubowa ki miyo laro apar, kicako ci jamine tye ka bino me tongowa tye i yo mapapat ma pe ber. Ma calo dano calo wan gini ka nen kong watye paco kuca ko ilo cingi ma ciciki ka gineno ci icito ko iloko bene kedgi. Ci yo peke watimo wa wabange kany but pe balo gin ma watye ka lokone bene dano tye ka winyone. Ci an apwoyo adada. Pwoc tutwal bot mami. Ah, Lamer Pascal. Yes. Ki dakika adek gwok adi mon ma wadong kwede ni lok igwok pi dakika acel ka tye ah, wek wawiny ah, mo tye. Ipenyo peny pi lok ah, jo ma giyerogi ni ka ce obed lokke gi tela mukato angec-ci. Atamo ni bitwere ento omito jo mukene nying gukati marac iye gin lutela me kombeddi-ni. Guwek tela mo guwek luranga mo itye i nyere. Oyomo cwiny luranga mo, yes. Aneno ni omyero guwek kodi bene pe angeyo ka i i kalgi onongo gwok girwatte ki jo me i te kalgi onyo nining omyero gunen ni giloko kit tela ma guweko kenyo-ni kombeddi guketo wigi i kom lawil rwodi nongo guweko meggi oko angec omyero gulokke eno-ni ocakke ki i otgi ka gudug kede i kin dano ci tela eno-ni obelokke. Ka kor peke, ci pud wagoyo cet gudong kit acel. Kom lok eno ba. Okwayo matek. Yes. Lamera. Yes. Tam pe mete ka jwarone ki lor. Ah, cet nen calo myero gijwat cet mo matek. Wek myero onge ni lut tye ka bino ka oniang yubo gine. Lok eni uh, depend um, kite um, lamera Christian owaco kwede ni ca mukene jami maraco ka obino kelo gin maber. Ento gin ma pire tek wek gin maber obin, dano obed gada. Ka dano obedo gada, ci weko cwiny dano pye, dano cako timo kica ki luwotgi ka gicako timo gin maber. Ka ada pe obedo tye ci obebedo tek. Pien tye komedi kit wan angeyo kwede gang kuca-ni, wan watye i lobo ma dong kombeddi giloyo ki muduku. Ka itye ki muduku, itimo gin mo keken ma ii mito, kadi ineko dano, pe bene gitweyi. Bali pe. Eh, lem mono waco ni there is truth and reconciliation. Ka wan aye balo liweng, gin ma wan abalo ni gine raci, ce wanongo ni pe waromo mede ki tela, myero wami tela bot jo mukene. Ka kono wanongo ni wan waromo medde ki telo dong adada ni wakuno balwa waye ni wabilokke. Ce timo kica bedo tye. Ka timo kica bedo tye, cako roco paco bene gi roco ker kal kwar romo cako time maber. Ki dong gin acel ma Daktar Cesar owaco en aye lutinowa matino eni wan watye ka balo anyim pa lutino. Latin ka oneno mine tye ka kwo, en neno gin maber pien diyo ma iwaco ni ka mama otimo an bene abitimo. Ci inongo ni gin ma wan watye ka timone eni tye ka balo anyim pa lutinowa. Jami ma gikwalo tetek ma gikwanyo tetek onyo gicito giloko ki piny gitamo ni dano mukene ni pe ngeyo balo jami mapol. Kombeddi wan watye ki jami ma pe otine maber gudi ka in icito apart from Gulu city me cito botwa i me cito botwa Kitgum district Ocake dong kunu me ket me cito kono i area mukene ma nongo center madongo ego-ni, yo mo pe. Cene ma gimiyo me yubo yo-ni, ngat moni kong keto i business-e. Kit ma nen Christine owaco ni onongo myero gimi matino tino ka gineno ni tic eni odire anyim manok-ki ka gimed cente. Ento cene ma gimuko liwenge Ngat moni ma tiyo i opic eno gidwole-o liweng kong gitiyo ki cente nio me business ka dong kare ma gimito neno accountability gitiyo cente ni giberne wung nongo gin dong gunongo profit gidwoko cen ni aa pe wanongo jo ma onongo myero oyub yo. Inongo yo tye maraco ata. Potholes oneko dano madwong gi gino gi pikipiki kit wungeyo kom gi pikipiki en aye transport ma dano tye ka tic kwede ni. Ci wabedo wunu ki gene, wabed ki ada wek timo kica bed ki i kin dano wek kiyub ber bedo wek paco obed maber gin ma an aloko ene kene wanenu kit luleke guketo wigi kacel pe giket calo wan watye ka ket kuman guketo wigi kacel kadi gitye ka gitye ka diyogi bene joni gitye ka diyogi bene mito rom aroma ki wan. Ento guketo wigi kacel, guketo doggi kacel, gitye ka timo jami laling-aling. En aye gin mumiyo wan wanengi wa latin latin kic pwonye ki kwene ki i bad dero myero wapwonye ki i bad dero gin maber. Ineno en lok ma loko eni keken apwonyo. Eh. Kakare. Ah, tam ni bene ong cucut labongo balo cawa cawa otumo ah, wakato ki dakika mo matitidi. Eh, kagam matitidi. Yes, gam. Eh, eh, na na myero waco ni bot acen Pascal. Acen abedo ka nyer pien dong iwaco ni to dong nyingi oballe kuman-ni. Ci gin dong eh, yang acon kinywalogi o dong ni gin aye dong line gitye lineage ko. Ci man wabitime nining dok wabitime nining kibiyer kicako yero nining ineno Ba- Yes. ba- dong bedo lok me lewic ci kong dong wabikone waneno anyim. Ento gin ma me amiya waco ne tye lakudi style moni ma tye bene i Uganda kenyo wek awac i Uganda cene moni calo kobedo lok tye i kom ngatu moni en ma lok tye i kome ni en kene aye nongo pe ocamo gini enoni en jo ma gitye ka wor eni ni ngadi otimo gini ngadi otimo gin weng gucamo oko pien ni ka kiwaco ki ci mak ngati eni kong kiketo i, i police station pe obori 2 hours Nongo ngat kigonyo kun dano tye ka koko, lukin gang tye ka koko, ento jo ma tye i doge ni eni weng ki dong bedo wai in cam, in pokiwa ento nyi mere obub kato, ento wan weng wanongo. Ineno, en aye gin ma anongo ni tye ka timme kuca, kadi ki wai kitim jami nining ki wang acingu mo ma lacwec aye dong oyubo lutino acholi mo ma gupute ki ka mo ma gunongo ni pi ganggi tek. ci gimito cung pi ganggi tye jo moni kit kore la la latet o latim agulu camo ka kupado yes ha awele wacwele bino eh pwonyo ber dong watye bot muno kany eh ci kit anene ni ngat moni ogam mego wa ni a mon pe telo yo kany pude kwinwa pud oto atoya Eoni yang acon oru co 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 keken paka o i nino ma kwin eni obino ma pud oto lawur maca ni en dako lok lok dong olokke te lokke ni Acholi bene dong myero guyab wanggi kit ma yam Amin otimo ni mon aye jo ma kwiri omigi ticce weng otelgi ki ngogi ka giromo gwoko gang ma nyuto giromo gwoko dyekal Myero Acholi dong ocak tamone bene matut kwena ma myero anga ma myero kiket ka lok ka. ni gwoko Acholi culture pud tye ci myero kinen matut. Aa, Eh, agik. wanyuto no mego no be mego kulaya myero kong dok oa odoko paco kany kong gimiye kom mo ki kwar kany. Amito miyo aneno kata owaco ni gine lok loko ni aneno ni bibedo Eh. ber be ka ce en gin rwodi eni gunongo mon mogo ma omito bed calo advisors. Yes. Speaking mon ma kwirgi i kin gang wek Mm. okonygi ki advising kit me telagi. Kakare. Opwoyo tutwal. Uh, waneno dano ma kilwongo nyinge ni Ochan Hitler tye ka waco ni beautiful people, we are proud of you all. We and we appreciate the great work and sacrifices as always. Hitler from Abu Dhabi. Man en tye Abu Dhabi. Opwoyo matek omera. Ki dong bene watye ki Orian Richard ma tye ka waco ni I'm Orian Richard from Koro. Talking you very clear. It's really very educative. Opwoyo matek. Ki dong bene watye ki dano ma kilwongo ni Onene Ronnie ma tye ka waco ni maro pwony man tutwal. An wapwoyo tutwal. Wapwoyo, wapwoyo. Wapwoyo nenowa bene. Ki dong watye ki dano ma kilwongo nyinge ni Elton King ma tye ka waco ni this is transformation pi Acholi ya. Pwoyo. Ki dong wiye wiye ni en eno ni en aye comment ma wabedo kwede ki nino ma tye ni. Lutuwa atamo ni cawa dong pe onongo romo ci atamo ni be dong pe rac kite wa o i cawa me agikki wabi kwanyo lamego Joyce wek otelwa i kit me tipo ci dong nongo wan wa ao ki kakany. Kakare, opwoyo tutwal di ben, opwoyo dano ducu, opwoyo panelists, opwoyo in tutwal di ben me, me neno ni wawoto ki yub maber, opwoyo dano ducu, dong wapwoyo Lubanga pi jami mabeco ma en otimo botwa wek bene dong walor ngo, walor yubbo. Walego wunu, an Lubanga Won ma Twero Ducu, wapwoyi tutwal me kelowa i yub matin, wapwoyi me gwokowa bene, me miniwa kwo, me miniwa yotkom, me miniwa cam, me miniwa ryeko me lok ki jo mukene ducu ma gitye woko kuca. Ca man ai Rwot me kica, walegi ni ayelayela ma tye botwa i lobo me Acholi, walego ni in ibin idony iye, wek lok ducu ma bibedo tye iwot kwedgi wek lok obed mupye, jami ducu odwog maber kit onongo myero obed tye kwede. Wek bene dano olak igi, pien in iwaco ni, 'Ka itimo kica ki lawoti, an bene aromo timo kica boti.' Ci wek watim kica ki luwotwa, wek bene in Lubanga itimiwa kica, wek jami mabeco otimme i lobo ma megwa. Dong wapwoyo jo mukene-ni ducu ma gitye woko ma gunenowa, in bene imi kica, imi kica botgi me miyo me nongo cente wek me doko next week gubin bene ki tam ma nongo gin gitye kwede. Ki jami mukene ma nongo konyo wan ducu ma wanywako kacel. Dong koni ka waketo iwot kwedwa i kabedowa mapatpat ma watye iye, iminiwa yot kom ki gum wek cabit mubino wamedde ki topic mukene. Walego man macek pi ber pa Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Amen. Dong wapwoyo lega tutwal gwoko nyo itye nenowa ki Lakwed TV nyo itye nenowa ki i tero pa Luo kit man ma paco ni. Ka mo keken ma itye ka nenowa ki iye, subscribing ki dong bene mi tam ma migi wek niang ma lacen wajugo nongo ci wadok iye kacel acel. Opwoyo jo jok amalo paka naka naka weng ma lacen. Opwoyo. Bella.